Asan Sabri Ayvazov v annalах krımskotatarskoy istorii. 50 yıl devamında material toplağanım oldı. Keçken sene aqılıma keldi, endi, endi daa ziyade ne bar toplamaq, endi tekaran bir nege ketirmek kerek dep, bir sene devamında bu kitap bitirildi. Bek qıymetli, bek önemli, bek müim bir kitap. Çünki Ayvazov bugünde er kesin, yani bilgen adamlarnıñ episine malüm ki, Gasprinskiyden soñ Bu monografiyağa onıñ em publitsistikası, edebiy eserleri, em siyasiy şeyler, em de onıñ biografiyasınen bağlı malümatlar. Resul Velilâyevqa ayrıca teşekkür etem, o maña yardımcı oldı. Bek sıfatlı, bek güzel Ayvazovnıñ renkli portretinen, oğa ayrıca Zera hanımğa sağ ol aytmaq isteyim, Zera Bekirovağa. Qıymetliligi şunda ki, mında pek çoq Belli olmağan malümatlar. Onıñ harakteri körüne, Çelebicihannen dostluğı körüne, siyasiy hadimlernen, şu cümlede Cafer Seydametnen. Bu kitap er bir meraqlanğan adam içün meraqlı olur, em ocalarğa, em de intelligentsiyağa, em de bu şeylernen oğraşqan adamlarğa pek faydalı, pek de meraqlı olur.